Mae Mrs Cwningen yn mynd â Tufty a Bobby i'r siop. Tufty, sut mae croesi'r ffordd yn iawn? Edrych am le diogel lle gallwn ni weld bob ffordd dim ceir wedi parcio. Stop. Wedyn, sefyll ar y palmant yn agos i'r ymyl ac edrych o gwmpas am draffig a gwrando. Rwy'n clywed sŵn, meddai Bobby. Mae traffig i gyd wedi mynd nawr, felly fe allwn gerdded ar draws y ffordd ac edrych a gwrando drwy'r amser. Ond gyda mami bob amser, meddai Mrs Cwningen.